Ráningasamningur. Þegar þú ræður því vinnu verður til ráningasamningur milli þín og þess atvinnureikanda sem þú ert að hefja vinnu hjá. Þess vegna er mikilvægt að gera skriflegan ráningasamning. Þar sem fram kemur hvað þú átt að gera, samkvæmt hvaða kjarasamningi þú vinnur eftir, hvað þú hefur í laun, hvenar og hve lengi þú átt að vinna, hvort þú vinnur fullt starf eða hlutastarf og hvort þú ert ráðin til lengri eða skemmri tíma. Ef atvinnureikandinn segist ekki eiga eintak af ráðningasamningi, þá getur þú fundið hann til dæmis á asi.is. Skriflegur ráðningasamningur styrkir þína stöðu á vinnustaðnum. Hann kemur í veg fyrir eitthvað sem verið að rugla í launum þínum eða þú sett færður úr eldhúsi yfir í restingu. Já, eða öfugt ef því er að skipta. Sumir atvinnureikendur gera kröfu að unnin sé ólaunaður prufutími áður en gengi er frá ráðningu. Taktu eftir. Það er ekkert til sem að heitir ólaunaður prufutími eða ólaunuð reynsluráðning. Ókeypis vinna er ekki til. Þrælahald var bannað fyrir nokkur hundruð árum síðan. Mundu. Þú átt rétt á skriflegum ráðningasamningi. Óskaðu eftir honum eða þú hefur hann ekki nú þegar. Þótt þú hefur ekki skriflegan samning, áttu samt alltaf þann lágmarksrétt sem að kjarasamningar veita þér. Ólaunuð prufuráðning, reynsluráðning, er svindl. Ef einhverjar spurningar vakna, hafðu sambandu stéttarfélagið þitt eða okkar réttur at asi.is.